Tanguru Dennis Mwairwa kurue ward ya Kigogi mbarikiwe sana. Twagokire asa mang'ana agenderete gukorekana ase county yaito ya Kisii county umugabana andonsi asore tokogotenga mbuya mono abantu bachaga iga gosomiwa mang'ana nakada egere bamanye ng'aki bago avoid amang'ana drug abuse egere bamenya ase encherere endongi egento kende tware goteba ngeri ng'a ase county yaito ya Kisii amagendero nagenderete gokorekana umugabana oito simba arati nogenderete korosia ebirasi bia ECD ase chikwende chika ase county yaito ogende chiward chionsi buna bone ward yaito ya Kigogi ntumanyete ng'a nogenderete amang'ana yokorosia ECD classes ntumanyete ng'a nogenderete amang'ana yoko make sure ng'a abana baito konyora bara amabere bono ntwe egento togoteba nkeri ng'a genderera gotokorera egasi naende egasi eyo gokora nengiya ekero erache goika ka 2032 ogenda ase ekerogo keri kende eye minute ng'a 2027 ntutamu togokwana tiga egasi ekorekane buna bono oroche nabekire ekebesti iga iga ngochinde na inche mashinani ntebia abanto ng'a drug abuse abanto bebange batumeke amagima aba ase enchera etakeire. Enda ase Kigogi ward nyagitari yaito yomora onyaupgrade natoretera amabere ayo abana bakonywa noe na abana ng'encho bareke gokora koba absent mwe skuru rero abana bagochakera rituko eskuru abana banchite eskuru gaki tokona nyoma bapana omonto mbuya mono naende nechipara nacho